Dexiotu de arbili duamillaedexiotu, saludi beni benius a Noas in Curtzu, fueddaus de sa lei cincuantases, Sa lei chi pertocat is finantziamentus a sa cultura, sa Giunta regionali at aparixau ses virgola otu millionis de eurus pròpriu po su svilupu de su spetàculu in Sardigna. A pustis de sa proposta de s'assessori a sa cultura Giuseppe Dessena, sa Giunta at deliberau su stantziamentu po is manifestatzionis chi pertocant su teatru, sa mùsica e sa dantza. Nci funt stètias fintzas modìficas cussus chi tenint critèrius chi pertocant prus che totu s'introdusidura de àterus sugetus ammissìbilis, sa possibilidadi de brintai comente associatzionis temporàneas de impresa o de scopu e funt mudaus fintzas is recuisitus de brintada a su contributu e a sa premialidadi e calincunu abetu de sa rendicontatzioni. Carbònia, dexenoi de arbili, duncas crasi, in sa sala Astarte de sa miniera de Serbariu, a inghitzai de is noi de a mengianu nci at essi una dì de istùdiu po is operadoris de sa politzia locali. S'at a fueddai de sa circolari Gabrieli. S'introdusidura a is traballus at essi de Paola Massidda, sìndigu de sa citadi, a pustis at a fueddai Su magiori Andrea Usai, cumandanti de sa Politzia Locali de Carbònia, reladoris ant a essi Domenico Giannetta, cumandanti de sa Politzia, specialista in organizatzioni, gestioni de sa siguresa urbana e espertu in protetzioni civili, e Nicola Angius, agenti de Politzia Locali e pilota certificau de dronis. Sa serrada de is traballus at essi po is cuatru de a meigama. Carbònia, crasi a merì at essi presentau su libru de Giuliana Carta L'ultima corsa. Su fatu at a acontessi a is cincu in sa biblioteca comunali. Sigheus cun sa cultura, Nuxis, s'assòtziu culturali Le Sorgenti aparixat po su bintinoi de arbili chi 'enit Cammino della Libertà in is logus de sa latitanza de s'abogau Cadeddu màrtiri de Palabanda. Su programma de sa dì inghitzat a is dexi de a mengianu cun s'atòbiu in Pratza Satta, a pustis s'at a sighì cun su postali o in màchina conca a sa mata de su Làndiri Druci, a pustis de inguni s'at a sighì a pei conca a Tuta de Conch'e Xrebu. Inguni ant a intervenni s'abogau Andrea Pubusa de sa Facultadi de Giurisprudenza de Casteddu, s'onorevole Pino Cabras, deputau de sa Repùblica po su Sulcis, s'ingegneri Tore Cherchi, coordinadori de su Pranu Sulcis. Ant a sighì leturas e càntirus a incuru de is artistas Clara Murtas e Roberto Deiana. A sa una su pràngiu in su ristorante Letizia, a is cuatru de a meigama, po chini ddu disìgiat, nc'est sa possibilidadi de sa bìsita ghidada a su putzu sacru nuràgicu de Tatinu e a sa crèsia bizantina de Sant'Elia a incuru de su Speleo Club Nuxis. Ant a partecipai s'Anpi de Casteddu e de su Sulcis Igresienti, sa CSS, Confederatzioni Sindacali Sarda, e s'Assòtziu Consumadoris Sardigna Onlus. Duas noas de utilidadi, scadint su dus de maju is tempus po sa gestioni de su stàdiu comunali de Carbònia. Duncas is preguntas intre su dus e su comunu at de pagu fatu un'avisu de evidèntzia pùblica pròpiu cun sa punna de donai sa gestioni de s'intera strutura po unu tempus de tres annus cun sa possibilidadi de rinnovu po atrus tres annus si is partis, amministratzioni comunali e sociedadi sportiva, funt de acòrdiu. Tratalias, s'amministratzioni comunali fait scì ca crasi, dexenoi de arbili duamillaedexiotu, a is cuatru a meigama in su centru culturali, nci at essi un'atòbiu formativu po presentai de su Pranu Sulcis incentivus a is impresas. At essi presenti Studio Ambiente, una sociedadi chi traballat in su setori e chi a pustis de s'illustratzioni tènnica at a abarrai a dispositzioni po crarimentus e po arrespundi craramenti a is preguntas. S'atòbiu est a indonu e est obertu a totus. E custa fiat s'ùrtima noa. A bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta e adiosu.